Voilà, دابا on pose là par exemple n égale 5. وغادي ناخد واحد la permutation de S5. غادي ناخد sigma qui appartient à S5. Alors ناخد par exemple sigma ديالي. Voilà, قلنا كنديروها بحال هكا. Donc 1 2 3 4 5. Par exemple, نديرو l'image de 1 c'est 3, l'image ديال 2 c'est 2. L'image par exemple ديال 3 c'est 5. نديرو par exemple 1 هنا 4. Alors هذه هي l'application ديالي ولا voilà هذه هي la permutation ديالي sigma. مزيان اللي qui appartient à S5. Alors دابا نشوفو l'application réciproque ديالها. هي ça veut dire sigma moins 1. Alors حنا كنعرفو sigma c'est une permutation de S5. بمعنى permutation ça veut dire c'est une bijection. Alors sigma هي واحد la bijection منين؟ من F5 vers F5. صافي؟ هادشي اللي كنا هضرنا. Donc sigma هي واحد la bijection de F5 vers F5 ولا de N5 vers N5. صافي؟ Alors c'est une bijection. Alors إلا كانت بما أن sigma est une bijection, alors حتى l'application حتى عندها ce qu'on appelle bijection réciproque. Alors sigma bijection, alors عندها la bijection réciproque ديالها اللي سميتها sigma moins 1. Alors sigma moins 1 اللي هي la bijection réciproque. Alors هنا غادي ندير 1 2 3 4 5. Alors شنو كنلاحظوا؟ L'image de 1 c'est 3. Alors في sigma moins 1 كيتقلبوا، كترجع l'image ديال 3 هي 1. Donc l'image de 3 c'est 1. L'image ديال 2 هي 2, donc elle reste le même. L'image de 3 c'est 5. Maintenant l'image de 5 c'est 3. L'image de 4 c'est 1. Alors l'image de 1 c'est 4. L'image de 5 c'est 4. Alors maintenant l'image de 4 c'est 5. Alors je vais dire, on a sigma appartient à S5 اللي هي la permutation و la bijection ديالها. شكون هي la bijection ديالها؟ Sigma moins 1. تا sigma moins 1 appartient à S5 جوج بين، parce que si sigma moins 1 هي c'est une bijection، حتى هي هادي راها bijection، هادي bijection، c'est une bijection ملي معرفه من F5 vers F5, alors aussi appartient à S5. مزيان. دابا ناخدو واحد l'application وحده اخرى. Par exemple ناخدو rho égal, par exemple دائما ناخد 1 2 3 4 5. Par exemple, l'image de 1 c'est 1. L'image, par exemple, ديال 2, 3. L'image de 5, par exemple, 2. شنو بقاتنا؟ بقاتنا الربعة نديروها هنايا. L'image ديال 3 هي 4 وبقات 5. Voilà. Alors عندي sigma. عندي sigma وعندي rho. Maintenant شوفوا معايا مزيان شنو غادي ندير. غادي ندير ال composée ديال sigma، ال composée ديال sigma و rho. Alors ال composée ديالهم كيعطيني واحد l'application منين؟ Alors puisque كما كنا كنتعرفوا rho منين معرفه؟ من F5 ل F5، وحتى هادي de F5 vers F5. Alors حتى هادي كلها راها définie de F5 vers F5. بمعنى sigma rho، هاد rho راها c'est une application ولا c'est une permutation من F5 ل F5. Alors puisque حنا شنو كنعرفوا؟ Puisque rho est une bijection، هذه القاعده باش نسجل هنا، puisque rho est une bijection de F5 vers F5 و rho حتى هي واحد la bijection de F5 vers F5, alors automatiquement حتى ال composée ديالهم، ال composée ديالهم اللي حتى هو défini من F5 ل F5 حتى هو bijection. بمعنى هذه كتنتمي ل S5، هذه كتنتمي ل S5، alors حتى هذه appartient à S5. واش اتفقنا على هاد النقطه؟ Alors je répète هاد النقطه، بما ان sigma c'est une bijection من F5 ل F5 و rho une bijection من F5 ل F5, alors حتى ال composée ديالهم c'est une bijection من F5 ل F5، بمعنى appartient à S5. وحتى rho sigma حتى هادي راها c'est une bijection من F5 ل F5. Alors donc انا غادي ندير 1 2 3 4 5. دابا كندير ال composée. شوفوا معايا مزيان، بغيت نقلب على l'image de 1، شنو كندير؟ كنبدا من هنا كنمشي ل rho، كنقلب على الصورة ديال واحد. شوفوا معايا مزيان، هي rho، l'image ديال واحد هي واحد، غادي نرجع لهنا ال rho او sigma، l'image ديال واحد هي 3. Alors l'image ديال واحد هنا donc c'est 3، فهمتوني؟ كنبدا من هادي مثلا، دابا مثلا 2 غادي نجي لهاد rho هنا، غادي نشوف شكون l'image ديال 2، داكشي اللي خرج لي كنمشي نشوفو في سيغما. مثلا l'image ديال 2 هي 3، ياك؟ ف rho غادي نمشي لسيغما ونشوف شكون هي l'image ديال 3. Alors في sigma l'image ديال 3 هي 5، donc l'image ديال 2 هي 5. Alors مثلا نشوفو l'image ديال 3، l'image ف rho دائما قلنا كنبداو من rho، l'image ديال 3 c'est 4. نشوفو هنا l'image de 4 c'est 1، donc l'image ديال 3 c'est 1. نمشيو ل 4، l'image de 4 c'est 5. نشوفو هنا l'image de 5 c'est 4، donc l'image de 4 c'est 4. نمشيو ل 5، l'image de 5 c'est 2 et l'image de 2 c'est 2، donc c'est 2. Voilà، وهاني استطعت ندير ال composée. Alors sigma rho rho هادي appartient à S5. Alors شنو كتلاحظوا؟ اول حاجة الا خدينا chaque sigma appartient ل S5، sigma moins 1 حتى هي كتنتمي ل S5، صافي. Donc la bijection réciproque حتى هي كتنتمي ل S5. الا خدينا deux permutations ديال S5، يعني sigma و rho، ال composée ديالهم حتى هو appartient ل S5. مزيان. Alors مزيان، بقاتنا نشوفوا واحد النقطة مهمة اللي هي دائما خدام في S5. غادي ناخذ واحد l'application اللي هي هادي في S5. غناخذ 1 2 3 4 5، l'image de 1 c'est 1، l'image de 2 هو 2، 3 3، 4 4 et 5 5. Alors غادي باش فكرتكم هي اللي كنا تفكرتوا l'application identique. شنو هي l'application identique؟ هي ملي كنا قلنا l'application identique هي واحد l'application définie من E ل E، بحيث الا خديت اي image x الصورة ديالو هي x. هاد l'application شنو سميها؟ L'application identique de E ou bien identité de E. Alors نفس الشيء هنايا، هاد l'application هادي اللي هنايا منين معرفة سميت E، هادي راها معرفة من F5 vers F5، بحيث الا خديت اي عنصر k كينتمي ل F5، ملي كنقول F5 هي 1 2 3 4 5، donc اي عنصر كينتمي ل F5 l'image ديالو هي k نفسه. Donc هادي شنو كتسمى؟ L'application identique ديال من؟ ديال F5. نقدر نكتب بحال هكا 1 2 jusqu'à 5، صافي. Alors هاد l'application هادي انا غنرمز لها ب E ولا غنرمزها ب l'application identique ديالاش؟ 1 jusqu'à 5. Alors دابا غادي نعاود ناخذ سيغما ديالي الاولى، سيغما اللي كنت خدمت بها قبيلة، نعاود نكتبها sigma égale donc 1 2 3 4 5. L'image de 1 c'est 3، l'image de 2 c'est 2، l'image de 3 c'est 5، 4 1 5 c'est 4. هادشي اللي خديتها. ودابا غادي نحاول ندير ال composée ديال سيغما مع هادي. Donc نشوفوا معايا مزيان، sigma rho l'identité 1 jusqu'à 5. Alors شوفوا هاد l'application شنو غتعطينا. Alors هنا غادي ندير 1 2 3 4 5. نبداو بواحد. اول حاجة كنبدا من هادي، صافي، كنبدا من l'identité. L'image ديال واحد ب l'identité هو نفسه، هو واحد. نمشيو دابا لسيغما. شنو هي سيغما ديال واحد؟ هي 3، donc 3. نمشيو ل 2، l'image ديال 2 بهادي هي نفسه، هو جوج. نمشيو ل sigma، l'image ديال جوج هي جوج، donc غتبقى جوج. نمشيو 3، l'image ديال 3 par هاد l'application هو 3. نمشيو ل sigma، l'image ديال 3 هي 5، donc c'est 5. نمشيو ل 4، l'image ديال 4 هو 4. نمشيو لسيغما، 4 هي 1، donc c'est 1. L'image de 5 c'est 5. نمشيو لهنا، 5 c'est 4، donc c'est 4. Alors شنو كتلاحظوا؟ شكون هي هادي؟ هادي هي sigma، donc égale sigma. Alors برهنا بلي sigma rho l'application identique de 1 jusqu'à 5 راه هي sigma. Alors حتى الا قلبناهم l'identité هنا 1 jusqu'à 5 rond sigma، شوفوا شنو غتعطينا. Donc 1 2 3 4 5. قلنا كنبداو من rho. نشوفوا l'image ديال واحد par O. Alors l'image ديال واحد هي 3. Donc ديال واحد عطاتني 3 par rho، و l'image ديال 3 par l'identité هو نفسه، هو 3. Donc كتبقى 3، ما كتبدلش. نمشيو لجوج، l'image ديال جوج هي جوج، و جوج par l'identité هو جوج، donc c'est 2. نمشيو ل 3، l'image ديال 3 هي 5، و l'image ديال 5 ب l'identité هي 5. صافي، نمشيو ل 4، نمشيو ل sigma، l'image ديال 4 هي واحد، واحد par l'identité هو واحد. نمشيو ل 5، l'image de 5 c'est 4، و l'image de 4 par l'identité هو 4. Alors غادي يكون شنو كتلاحظوها هي sigma. Alors شنو برهنا؟ بلي l'identité هادي de 1 jusqu'à n، ال composée ديالها مع سيغما عطاني sigma. Alors سواء كتبت sigma rond l'identité ولا l'identité rond sigma، alors كلتا الحالتين كتعطيني c'est sigma. Alors دابا غادي نحاول نلخص هادشي في S5. Alors شنو لاحظنا؟ اول حاجه، دائما انا خدام مع n égale 5، يعني خدام في l'ensemble، راني في l'ensemble S5. اول حاجه برهنا، الا خدينا deux applications، ال composée ديالهم حتى هو كينتمي ل S5. الا خديت واحد سيغما هي pour tout sigma et rho appartient à S5، alors automatiquement شنو عندنا؟ ال composée ديالهم كينتمي ل S5. صافي، بمعنى هذا هو la définition ديال loi de composition interne، بمعنى la composition c'est une loi de composition interne في S5. صافي، علاش؟ ان الا خدينا اي عنصرين من S5، ال composée ديالهم كينتمي ل S5. صافي، ثاني حاجه، عندي احنا كنعرفوا ولا بمعنى هاد la composition des applications est associative، هي pour tout مثلا rho، sigma rho مثلا gamma appartient à S5، شنو عندنا؟ Sigma rho rho entre parenthèses مثلا rond gamma égale sigma rho وهنا ندير rho gamma. Déjà شفنا في les applications، la composition ديال les applications راها كي دايره؟ Est associative. صافي، بمعنى هاد la loi هذا راه associatif. صافي، اصلا هادو كلهم كينتميو، هادي c'est une application ديال S5 وهادي كامله c'est une application ديال S5، جوج بيان permutation. مزيان، نمشيو لحاجه اخرى. الا خدينا، voilà، هذا سالينا معاه هذا، donc مزيان. الا خدينا pour tout sigma appartient S5، sigma moins 1، يعني la bijection réciproque، حتى هي كتنتمي ل S5. هادشي اللي كتبنا قبيله، ولقينا l'élément neutre. المهم نهضرو pour tout sigma appartient S5، شنو عندي؟ Sigma rond هاد l'identité de 1 jusqu'à 5 égale l'identité ديال F5، هادشي اللي برهنا عليه، rond sigma égale sigma. Alors هذا كله باش كيفكركم بالخاصيه ديال le groupe، بمعنى S5 est un groupe بالنسبه لهاد la loi اللي هو la composition des applications. علاش؟ حنا شنو كنعرفوا ال groupe؟ اول حاجه، هاد rho يعني هي la composition des applications كي دايره؟ Est une loi de composition interne في S5. ثاني حاجه، هاد la composition est associative. الا خدينا اي سيغما كنتمي ل S5، sigma moins 1 هي كنتمي ل S5، وخذ اي سيغما كنتمي ل S5، عندنا sigma ال composée ديالها مع l'identité ديال F5 égale l'identité ديال F5 rond sigma égale sigma. بمعنى هذا شو كيتسمى؟ L'élément neutre. هذا هو l'élément neutre ديال sigma. Alors à la fin شنو غادي نقول؟ S5 rho بالنسبه لهذا est un groupe. Alors دابا غادي ن généraliser هادشي. Alors شنو غادي نكتب؟ غادي نكتب الخاصيه ديالي. Donc soit n appartient à n étoile, alors Sn rho، بصفة عامة Sn، بحال دابا المثال اللي خدينا، خدينا S5، Sn rho est un groupe، راه واحد le groupe. Appelé, عندي واحد التسميه كيتسمى le groupe symétrique. هذا هو appelé le groupe symétrique. Voilà, c'est ça le groupe symétrique. Alors شنو هي un groupe? اول حاجه علاش Sn rho est un groupe? Parce que اول حاجه هاد rho اللي هي la composition, انا نكتب هنا, انا ندير علاش, parce que اول حاجه rho est une loi de composition interne dans Sn. C'est-à-dire, شنو هي loi de composition interne? C'est-à-dire, pour tout sigma rho appartient à Sn, le composé ديالهم حتى هو كينتمي ل Sn. صافي. يعني بصفه عامه مثلا الا خدينا غير المثال ديال S5, الا خديت سيغما كتنتمي ل S5 و rho كتنتمي ل S5, alors حتى ال composé ديالهم كينتمي ل S5. Alors c'est une loi de composition interne. مزيان. ثاني حاجه, rho est associatif. شنو هي associatif? Ça veut dire pour tout, الا خديت sigma, rho et gamma par exemple appartient à Sn, شنو عندنا? Sigma, rho, rho, rond gamma égale sigma rond, وهنا rond gamma entre parenthèses. هاد la loi اللي هو la composition est associative. مزيان. ثالث حاجة شنو قلنا؟ Pour tout sigma, نكتب هنا, pour tout sigma appartient à Sn, خد أي sigma, sigma ça veut dire permutation, خد أي permutation ديال F5, يعني كنتمي ل Sn يعني 2 F5, sigma moins 1, يعني la bijection réciproque ديالها حتى هي كتنتمي ل Sn. آخر حاجة, pour tout sigma appartient à Sn, عندنا l'élément neutre. عندنا pour tout sigma, on a sigma rond l'identité de 1 jusqu'à n. Voilà. خد أي sigma كنتمي ل Sn, le composé de sigma مع l'application identique de 1 jusqu'à n, يعني de Fn, égale l'identité de 1 jusqu'à n rond sigma égale sigma. يعني شو المعنى ديالها؟ بمعنى هي هذه l'identité, هذا شنو كيتسمى؟ L'élément neutre et l'élément neutre et l'élément neutre pour rond. هذا هو l'élément neutre. Alors بصفة عامة Sn rho كيتسمى un groupe, كيتسمى le groupe symétrique.